Mae'n wyl y Pasg, bydd Iesu wrth ei ffrindiau. Amser ar gyfer ein pryd bwyd arbennig. Pan oedd y bwyd yn barod, dywedodd Iesu, hwn yw'r pryd Pasg ola y byddwn ni'n ei fwyta gyda'n gilydd. Yn fuan, bydd pethau trist iawn yn digwydd. Gyfeilodd Iesu mewn cwpaned o win. Diolch Dduw, meddai. Yna rhoddodd Iesu y cwpan i'w ffrindiau. Pasiwch hwn o gwmpas i bawb gael llymaid ohono, meddai. Nesaf gyfeilodd Iesu mewn torth a'i thorri'n ddarna. Diolch Dduw, meddai, a'i roi i'w ffrindiau. Pan byddwch chi yn bwyta bara hwn, dywedodd wrthyn nhw, rydw eisiau chi feddwl amdana i. Ar ôl ei pryd bwyd, gyfeilodd Iesu mewn cwpaned arall o win. Rydw i am i chi rannu hwn, meddai. Yn fuan bydd rhywun yn yr ystafell hon yn dewis peidio a bod yn ffrind i mi rhagor. Edrychodd ei ffrindiau ar ei gilydd mewn syndod. Pwy? Dyfalau pawb.